Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef ugeffur i d-yuɣalen s waṭas ass-akini n wass n ssebt, 6 yennayer 2024, d asemmiḍ, yella kra ubeḥri, yella usemmiḍ, yella, voilà, yuɣal-d ugeffur, akka d-tettwalim ar dakini, d tamdint n Tizi Wezzu, attan d 11:30, dɣa 10:30, akka d-tettwalim, tella la circulation, semmeḍ lḥal, yekkat ugeffur i tikkelt ar tayeḍ, ṣṣbeḥ-akini ɣef lwi n 5 d uzgen, am wakken-nni igenni iserreḥ-d akk i waman-is ɣef temdint, vraiment une forte averse i d-yeɣlin. Neḍmeɛ, bien sûr, aman-akini, ad ibarek Rebbi, akken qqaren, qqaren-aɣ-id ilaq ad neqqar daymen ad ibarek Rebbi s aman d laman, bac akkenni, bien sûr, ad teḥlu tmurt, ad ččaren igelmimen, ad ṭṭerḍqent tɛawinin, ad d-tali lɣella, voilà, ad ččaren ibarajen, ad swen yimdanen, ad yeswa lmal, aṭas n leḥwayeǧ i icudden, kul ddunit akk i tcudd ar waman, anda ulac aman, ulac pratiquement tamɛict, neɣ au moins teṣɛeb, teṣɛeb s waṭas, anda ulac aman, ɣas qqazen lebyur, akka am tmura-yakini n Tefriqt, timura n Ssaḥel, anda ma ulac aman, xas ɣzen lebyur, umbeɛd seɛɛun iɣeblan, ulac i tissit, tissit n lmal, tissit n bnadem. Donc, nekkni, lḥemdullah, atan iɣelli-d ugeffur, qqaren imahat ad idum cwiya ugeffur aseggas-akini, yezmer lḥal imahat ad d-yuɣal wedfel-nni iɛeddan i 2012. Bien sûr, d ayen yessefraḥen, ad d-iwet wedfel, vraiment ad teḥya tmurt akken iwata. Voilà, wa ad ẓren diɣenni warrac imecṭaḥ ur ssinen ara adfel, ad t-issinen, ce sera l'occasion. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ. Ad nesɛeddi kan ttṣawra akini n temdint n Tizi Wezzu, anda d-yettbin d asemmiḍ, d ccetwa, d tagrest. Voilà, d wagi kan awen-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.